ndiyanyanzeleka ke ngoku ndiyiqala apha le nto uba kwakho ixesha apho kufundiswa into yoba kukho abantu aba-left brained nabantu aba-right brained. Aba ba-left brained ke ngabo abantu ngaba bazinede. Into bakhawuleze bayibambe aba ayidingi kuchazwa kanintsi ngabo. Kubekho aba-right brained. Aba ba-right brained into funeke idramatayizwe, yenziwe ipali. Singathi ngabe-pure maths aba, ibe ngoo-maths lead aba. Uyayiva le nto? Uba ngabantu abafuna inoveli, babe aba beqonda uba ngasekusenzela ibe imuvi kuthi le for us to get. Ukubone xa abantu sebeyifundile into, umntu aqonda uba akanayibukela ibe imuvi because imuvi will not do justice. Abe eqonda uba lo obuke imuvi usatisfied, akafuni ukuyazi nangapha encwadini. Umzekelo wezo zinto, sake sabukela imuvi Long Walk to Freedom. So babe besithi ke aba bale ngqondo engapha uba kukho ii-details ezininzi ezishiyiweyo yimuvi ozifumana apha encwadini qha. Abanye bathetha ngoSandman, uSandman inoveli ngapha, abanye bathanda uSandman iseries. Aqonda uba iyavakala nayo uphinde ndoyifunda ngapha. Abanye bathanda iMatrix kweli cala, the sequel yeMatrix. Abanye bavele bayofunda incwadi ye-assimilation. Qonda uba sinjalo guys. Kukho abantu abanale ngqondo esebenza njengam, ingathi ndingapha erayithi ke mna. Ndingapha kweli cala laserayithi ngoba into xa ichazwa ngaba bantu abeva msinyana ndiyiva. Funeka ndihlaliswe phantsi, ivezwe ngekona zonke. So ndifuna ngonjowa sizawuqala ukufunda, udicide uba ukweliphi icala. Uba ungumntu wakweli cala elingapha, iza kubhora le content. Vele uye kwividiyo yam, scroll down to my third video. Uvele uzihambele ngepace yakho and pick whatever you need to pick, unyuke nazo before ndiye ndaqala ukuvela. Kuba ndiyifakile yonke i-content for umntu ofast. Emntwini oslow oqonda uba mna ndifuna uyiva ngawe, kuba ke andinalo ixesha lophinde ndiyifunde ndiyimamele ndithini, ndizawuhamba nawe. Eli xesha uyiqala sizayiqala side siyoyigqiba ke 4 months later. It's still okay. But le nto yenzelwe abantu abanemibuzo nabaquestiona njengam, nabaslow, nekufanele babe thorough when they are reading things beyond reasonable doubt. Bafuna ukuqiniseka beyond reasonable doubt. So nantsi ke into esizayisebenzisa ke ngoku. Sizawuthatha ke ngoku u-EGW Writings. Izawuba yi-series yethu ezasifundisa how to read iBhayibhile. Kuba apha idramatayizwe, yenziwa yangathi yimuvi, kodwa ichazela iBhayibhile. So iBhayibhile izawuba yi-textbook esizawubhala ngayo i-exam. Asibhali i-exam ngo-EGW Writings. Unceda nje amabali uwakhumbule akukhomba apha eBhayibhileni. Kuba xa sesile kwi-finish line sonke, sizabe sisebenzisa le textbook eyiBhayibhile and sonke funeke sibe sithetha ngazwi linye. Ndiyafuna uyi-understande le nto. Le i-content yeyosithatha kade to help them connect this story ekweli cala. Kuba eli bali xa uzifundela nje alina meaning, lihamba nje ilayini yayo iyale, ilife yakho ihamba iyale. Omnye zange wayifunda noyifunda, akakhulanga ngayo, ayikho zange, akanayo ne-app efowunini yakhe. So sizayidramatayisa njengemuvi, but simane sireferensa apha uba silapha ke ngoku. Sikuchapter bani ngoku, sikuntoni bani, so that ibali uliconnecte. Siliconnectile ibali kula 5-hour expose lalapha kule family ngapha. Lalapha kule family ethi yeyalapha emhlabeni. Sifuna ukuveza ke ngoku le family engenye le, uba intoni yona, lithini ibali layo, so that when all is said and done,
You are making your own decision. So abantu bangangxameli ngokuthi khawukuze Silo, khawuqala live, khawuthini. Asisuyenza lonto. Dithetha with individuals here. If this is your content, well enough. If uyabona uba ke ayisilo mna ndiyemka apha ingathi ndikulandele kwisizini erongo, mayizi bazawuyazi abanikazi bayo and bazawuba nomonde oyifunda, because we will be doing a lot of reading. So if i-reading efundwa ngumntu awuzuyenza, isizathu sento yoba ndiyifunde, it's because abanye abantu basemsebenzini, abanye basesikolweni, abanye baseteksini, so ku-easy ukuyimamela when someone is reading it for you and then adibanise ke ibali elo nibe nigqibile. Abazuba nalo ixesha abantu lokuyohlala and do i-research bebodwa. So I will be doing a lot of reading. So mhlawumbi siyahlukana ke ngoku apha. Sikrwele umgca ke ngoku uba kuqhubeka abayabe bethe hayi sizawuqala uyiva kuwe thina Silo. Masiyeni ke.